Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life. Arkadaşlar bugün sizinle beraber gemi oyununu yine oynuyoruz. Yine bir maç yapacağım. Battle of Warship. Battle of Warship. Yüklemek isteyenler yükleyebilir. Oyunu zaten biliyorsunuz, videosunu çekmiştim. Biz bir şuraya bakalım. Şunu çek. 46 bunu yapalım. Bu da sonuncu maksimum oluyor bununla. Biz bir şöyle yapalım. Bir elmas. Bir dakika. Evet, geldim arkadaşlar. Hemen başlayalım oyunumuza. Bu arada Yusuf'la da videolarımız başlayacak yine. Free Fire'da başlayacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Karşı taraf şansa 3 kişiler. Evet. Hazır. ...16.7 yönüne doğru ateş. 16.7 yönü derken şurada kayboldu çünkü nasıl desem neyse başlayın, size anlatırım onu. Nereden baktım şu anda büyük savaşa. Şu geminin durumunun orada. Lan, yeraltı füzelerimiz arkadaşımıza çarptı. Şansımıza. Ama şansımıza ya. Heh, 2 kişi. Ya ben şununla ilgilenirim. Oo, 2 kişi. 2'ye 1 severim. Ben dalışa geçtim şu anda. Burada dolu. Tamam, o da öldü. Hiç yukarıdan gitmez mi? Yok. Tamam, diğerini de hallettiler zaten, birinci olduk. Böyle çok şey olması lazım, rakiplerimizin daha çatışmalı olmalıydı. Bir maça daha başlayacağım yani. Hüseyin Oyundan kanalına da abone olabilirsiniz. Aşağıda linki var. Hüseyin Oyundan kanalının. Bir oyuna daha başlayalım.
Evet. İşte 6'ya 6. 7'ye 6. Bizim şey 7. Aa 7'ye 7. Şimdi daha full full. Arkadaşlar az önce 16.7 falan şu geminin durumunu üstünde 2 tane mermi var. Onun yanında 2 sayılar gösteriyor onu. Ama sadece ateş ederken. Ateş ettikten sonra göstereyim isterseniz. 16.7'de çıkan sayıyla 2'yi çarptığınızda çıkıyor. Oyunun bilgilendirmesi kısmında yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi. İlk çıkan sayıyla 2'yi çarpıyoruz. Çarpım sonucu çıkmıyorsa merminin gittiği şey yanlıştır. Nasıl desem? Kod veya birim yanlıştır. Yani düşmana gitmiyor. Füze yollayacağım. Da bizimkiler çekilmiyor. Yolla füzeleri. İnşallah çarparlar. Tabii ihtimal çarpmazlar. Kırmızılar benim. Vuramadık. Bu Amerikan gemisi. Bu bende de var bu gemi. Onlu atıyor. Yani bir 5 tane var onda. Füzelerden, silahlardan yani. Bu 5 füzenin yani o silahlarda 2 tane top atma. Bir kere de 2 top atıyor. Ve 5 tane varsa 5'te 2'yi çarptığımızda 10 ediyor. Yani 5 kere de 10 tane atabiliyor füze. Keşke yan olsa ya. Yan daha iyi vurduk. Vurduk bir yere. Aynen bir yere vurduk. Geri çık, geri çık, geri çık. Lan geri çıksana. Kaldık mı? Şurada şöyle şey yapalım. Sıfır. Durum kırmızı. Kötü bir haberim var. Motorumuz az önce iflas etti. Bu durumdan bir şey yapamadık. Evet bari bir kilimiz olsun. Ulan ya kilimi çaldı. Canını ben azaltıyorum. Geri kalanı da vuruyor. Öne. Öne git. Allah füzeler geliyor bana. Hadi bir isabet ya.
Rastgele attım gerçi. Bir keresinde isabet etmişti vurduğumda. O da çok eskidendi. Yani bir hafta 2 hafta oldu. Yok. Alakası bile yok. Bunlar da. Neyse bir kilimiz de. Şuraya bir çekelim, dinlenelim. Zaten son kişi ölecek. Konuşalım burada. Arkadaşlar bu arada son zamanlarda oyun videosu çok az geliyor. O yüzden dolayı kusura bakmayın. Çoğu dış aktarma videoları geliyordu. Bundan sonra Free Fire gelecek. Bu ara Free Fire güncellendi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Biz bir çıkalım. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Siz de bu oyunu indirebilirsiniz. Yapabilirsem bu oyunun linkini de açıklamaya koyarım. Yani yaparım ama birazcık uğraştırıyor o şey. Neyse arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlarınızı bekliyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.